Ouais, voilà ce qu'on a avant les cellules là. Tout ce qu'il y a avant de la cellule, c'est ça. Ça a une bonne gueule quand même, hein. Et quand on se tourne vers l'océan, voilà ce qu'on a. Le gros paquet qui passe en direction de Saint-Nazaire et qui remonte. Voilà. Avec on dirait quand même quelques mamatus, hein. De jolis reliefs quoi. Je vais rester encore un petit peu histoire de voir ce que ça donne encore derrière. Mais bon, ça va être la fin de l'épisode orageux, hein. Donc voilà. Un bon paquet de flotte quand même. Pas de souffle. Allez, je vous dis à plus tard.